Custas isteddas de neutronis funt unu ogetu chi a tui ti praxit meda. Po custas is radiotelescopius funt de importu mannu, giustu? Puru su Sardinia Radio Telescope po su. Eja, tenes arrexoni, poita funt piticas, meda piticas, e no dda podeus biri cun is ogus, cun is telescopius normalis, ma dda podeus biri cun is radiotelescopius. Bogat a fora s'energia cumenti cumenti unu faru. S'energia est bogada a fora in unu getu e dogna borta custu getu passat su telescopiu aciapat unu sinniali. Unu sinniali po dogna giru de s'istedda. Custu faru ddu naraus pulsar. Custa radiatzioni, custu faru, si studat dopu unu pagheddu poita s'istedda no nci dda fait, perdit totu s'energia chi tenit sa rotatzioni e si studat. Incapas chi nc'est un'atra stedda acanta 'e sa pulsar. Una stedda biva o morta? Biva. Solu chi est bruxendi idrogenu in su centru, sa pulsar, tenendi unu campu gravitatzionali meda meda potenti, podit aciapai e papai su su materiali de s'atra stedda. Chi chi nci arrennescit, poita no sempri nci arrennescit, podit torrai a girai a sa lestra e a allui un'atra 'orta su faru e dda torraus a biri cumenti una pulsar un'atra 'orta.